салом бинандагони азиз, барномаи иттилоотии вақтро бо муҳимтарин хабарҳои рӯз аз телевизиони душанбе тақдиматон медорем. дар студия бо шумо меринсои абдуҳомид. таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. افتتاح بنای نوی ریاست وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان در شهر دوشنبه با اشتراک پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمون و رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی. ملاقات مسئولین با رانندگان نقلیات جمعیتی، هدف بهتر نمودن خدمت‌رسانی به مسافران. آمادگی به سال نو خوانش، تشکیل مشورت‌های آموزشی در ناحیه‌های شهر دوشنبه. 19 август президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустамӣ эмомалӣ дар пойтахти кишвар бинои нави дастаи алоҳидаи таъиноти махсуси милитсия шоҳини раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанберо мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Иншооти навбунёд аз як бинои асосӣ ва 3 бинои ёрирасони сеошона иборат буда бо дар назардошти меъёрҳои муосири меъморӣ ва талаботи махсуси соҳа бунёд ёфтааст. 19 август президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустамӣ эмомалӣ дар пойтахти кишвар бинои нави дастаи алоҳидаи таъиноти махсуси милитсия шоҳини раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанберо мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо шароити фароҳамгардида шинос шуда бо ҳайати шахсии дастаи мазкур суҳбат намуданд. иншооти навбунёд аз як бинои асосӣ ва 3 бинои ёрирасони сеошона иборат буда бо дар назардошти меъёрҳои муосири меъморӣ ва талаботи махсуси соҳа бунёд ёфтааст. зимни шиносоӣ ба сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ доданд ки биноҳои нав мутобиқ ба меъёрҳои хизматӣ ва шароити мусоиди корӣ омода карда шудааст. ғайр аз ҳуҷраҳои корӣ ва толору маҷлисгоҳҳо биноҳои навбунёди дастаи алоқаи таъиноти махсуси милитсия шоҳини раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе дорои синфхонаҳо ва майдончаҳои махсуси таълимӣ буда онҳо бо аёниятҳои зарурии соҳавӣ муҷаҳҳаз мебошанд. аз ҷумла дар ин ҷо навъҳои гуногуни дастгоҳҳои соҳавӣ, яроқу аслиҳа, воситаҳои алоқа, сару либоси низомӣ ва дигар лавозимоти корӣ ҷой дода шудааст. ҷиҳати фароҳам овардани шароити арзанда ба хизматчиёни ин даста дар иншооти мазкур хобгоҳи замонавӣ бунёд ёфтааст. дар ҳамин ҷо ҳамчунин 2 ошхонаи замонавӣ бо муосиртарин шароит сохта шуда, яке аз онҳо дар фазои кушод дар фасли тобистон хизматрасонӣ хоҳад кард. дар доираи корҳои сохтмонӣ таваҷҷӯҳи хоса ба ободонии гирду атроф низ зоҳир гардида дар саҳни иншоот майдони сафороӣ ва дигар иншооти ёрирасон бунёд ёфтааст. ҳамчунин бино дорои майдонча ва майдони муосири варзишӣ мебошад ки дар он дар баробари гузаронидани мусобиқаҳои варзишӣ ҳамчунин имкони ба машқу тамрини ҳамарӯза фарогирифтани хизматчиёни даста мавҷуд аст. дар саҳни иншооти навбунёд пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз намоиши техникаву таҷҳизоти ҳарбӣ дидан карданд. дар ин намоишгоҳ муосиртарин дастгоҳу лавозимоти соҳавӣ ки имрӯз мавриди истифода қарор доранд ба намоиш гузошта шуда буд. иттилоъ дода шуд ки парки техникии дастаи мазкур аз мошину механизмҳои муосири ҳарбӣ иборат буда ҳамаи он дар омодагии хуби доимӣ қарор дорад. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни суҳбат ба ҳайати шахсии дастаи мазкур таъкид доштанд ки ҳушёриву зиракии касбию сиёсиро ҳаргиз аз даст надиҳанд ва донишу малакаи худро пайваста баланд бардошта барои рафъи ҳолатҳои фавқулодаву ғайри чашмдошт ҳамеша омода бошанд. таъкид гардид ки ҳамаи шароити навтарини зист, фаъолияти ҳаррӯза ва омодасозии босифати ҳайати шахсӣ ба иҷрои амалиёти махсуси низомӣ ҳар яки онҳоро ба хизмати содиқонаю софдилона ва машқу тамрини матлуб бояд водор намояд. бо ёдоварӣ аз вазъи басо мураккаби пешгӯинашаванда ки дар минтақа ва ҷаҳон ба назар мерасад, аз роҳбарияти сохторҳои қудратию ҳифзи ҳуқуқ ва ҳар як хизматчии низомию воҳидҳои таъиноти махсус талаб карда шуд ки барои ҳифзи дастовардҳои ватани соҳиб истиқлол ва амну суботи пойдори тоҷикистони азиз ҳамеша омодагии зарурӣ дошта бошанд. дар ҳамин ҷо аз ҷониби сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба дастаи алоҳидаи таъиноти махсуси милитсия шоҳини раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе нақлиётҳои нави корӣ тақдим карда шуд ки ба фаъолияти босамари кормандони ин ниҳод
کمکی عملی خواهد رساند. ҳамзамон 19 август президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ дар ноҳияи синои пойтахт бинои нави раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри душанберо мавриди истифода қарор доданд. Иншооти мазкур аз ҳисоби маблағҳои буҷетии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе бунёд гардидааст. 19 август президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ дар ноҳияи синои пойтахт бинои нави раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри душанберо мавриди истифода қарор доданд. бинои нави асосии раёсат ки аз 4 қисм ва 10 ошиёна иборат аст дар масоҳати наздик ба 2 гектар мутобиқ ба талаботи фаъолияти мақомоти милитсия ва бо дар назардошти унсурҳои меъмории миллӣ сохта шуда дорои тарҳи замонавӣ мебошад. иншооти мазкур аз ҳисоби маблағҳои буҷети мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе бунёд гардидааст. ба пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ дода шуд ки бинои тозабунёд дорои инфрасохтори мукаммал ва имкониятҳои фарох буда 246 ҳуҷраи корӣ ва ёрирасон, маҷлисгоҳи асосӣ бо 346 курсӣ, маҷлисгоҳи хурд бо 40 ҷойи нишаст, хобгоҳ бо 290 рахти хоб, ошхона барои 178 кас дар як вақт, толори варзиш барои машқу тамрини бадан, инчунин майдончаҳои варзиш барои футболи хурд, волейбол ва дигар намудҳои варзишро дар бар мегирад. бинои наву замонавии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе ки имрӯз бо иштироки бевоситаи пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба истифода дода шуд, воқеан боз ҳам як дастгирии навини роҳбарияти олии кишвар ва таваҷҷӯҳи ғамхоронаи пешвои муаззами миллат ба мақомоти милитсияи пойтахт ба шумор меравад. имрӯз ин бинои хуштарҳи замонавӣ ки тамоми шароитҳои хуби муосир ва технологияи наву замонавӣ истифодашаванда дар сохторҳои мақомоти милитсия таъмин гардиданд, ба кормандони милитсия имконият фароҳам меоварад ки дар таъмини тартиботи ҷамъияти волояти қонун ва ҳифзи ҳуқуқу манфиатҳои қонунии шаҳрвандон ва ошкору дастгирнамоии ҷиноятҳои вазнин ва махсусан вазнин ва умуман нигаҳдории суботу оромии пойтахти кишвар сарбаландона аз уҳдаи ин вазифаҳои хизматӣ бароянд ва суботу оромиро дар кишвар таъмин намоянд. дар ошёнаи якуми бинои мазкур осорхонаи таърихӣ таъсис ёфтааст ки дар он саҳму хизматҳои арзандаи кормандони мақомоти милитсияи пойтахт бо нигоштаҳо, аксҳо ва санадҳои муҳиму нодир инъикос ёфтааст. таъкид гардид ки бо ба истифода додани бинои нав кормандони милитсия бо дастгоҳу лавозимоти муосири ҷустуҷӯиву амалиётӣ таъмин гардиданд ки ин иқдом дар таҳкими волояти қонун, мубориза бо ҷинояткорӣ ва таъмини тартиботи ҷамъиятӣ дар пойтахти кишвар нақши муҳим хоҳад бозид. бинои нави раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе дар идомаи корҳои ободониву созандагӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бо иқдомҳои созандаи раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ қомат афрохта на танҳо шароити муосири фаъолиятро барои кормандони мақомоти корҳои дохилӣ фароҳам овардааст, балки бо намои хуштарҳу зебои худ ба симои шаҳр низ зебоӣ зам кардааст. мо сохтмончиёни раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри душанбе бинои мазкурро кӯшиш намудем ки дар сатҳи олӣ ва ба талаботи замони муосир ҷавобгӯ ба анҷом расонем. корҳои сохтмонӣ дар муҳлати муайян бо маҳсулотҳои сохтмонӣ ба сифат ва тамоми таҷҳизотҳои ба сифате ки ба талаботи замони муосир ҷавобгӯ ҳастанд таҷҳизонида шудааст. боварӣ дорем ки солиёни зиёд ба мақомот хизмат мекунад. ҳангоми шиносоӣ ба пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон лоиҳаи сохтмони литсеи дурахшандагони вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон барои 640 хонанда бо хобгоҳи муосир барои 260 нафар муаррифӣ гардид. ин иқдом ифодагари таваҷҷӯҳи хосаи давлат ба рушди илму маърифат, тарбияи насли соҳибилм ва таҳкими пояҳои сохтори мақомоти қудратӣ маҳсуб меёбад.
صحن و اطراف بنا کاملا منفرش گردیده در مساحت بیش از 3200 متر مربع درختان گوناگون نادر آرایشی شنانیده شدند که به محیط اطراف زیبایی و تراوت بیشتر بخشیدند. پیشوای ملت محترم امام علی رحمان ضمن شناسایی با شرایط فراهم گردیده به کارهای ساختمانی و مجهزسازی بهای بلند داده از مسئولین و کارمندان مقامات میلیسیای پایتخت طلب نمودند که با استفاده از امکانیت‌های مهیا گردیده صادقانه خدمت نموده در حفظ حقوق و ترتیبات جمعیتی و تامین امنیت و ثبات نمونه عبرت باشند. 19 август дар пойтахти мамлакат зери роҳбарии раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ ҷаласа бо кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқи шаҳри душанбе доир гардид. дар оғоз раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ масъалаҳои рӯзномаи ҷаласа ва тартиби кори онро ба ҳозирин шинос намуд. имрӯз дар пойтахти мамлакат зери роҳбарии раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ ҷаласа бо кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқи шаҳри душанбе доир гардид. дар кори ҷаласа муовини якум, муовинон, роҳбари дастгоҳи раиси шаҳр, сардорони воҳидҳои сохтории дастгоҳ, раисони ноҳияҳои шаҳр, сардорон ва кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқи шаҳри душанбе ва намояндагони васоити ахбори омма иштирок намуданд. дар оғоз раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ масъалаҳои рӯзномаи ҷаласа ва тартиби кори онро ба ҳозирин шинос намуд. иброз доштанд ки мақсади ҷаласаи имрӯза ин баррасии масъалаҳо вобаста ба вазъи ҷинояткорӣ, таъмини амният ва тартиботи ҷамъиятӣ, вазъи мубориза бар зидди кирдорҳои коррупсионӣ, истифодаи мақсадноки маблағҳои буҷетӣ ва андешидани чораҳои таъхирнопазир ҷиҳати беҳтар кардани фаъолияти сохторҳои дахлдор ба ҳисоб меравад. нахуст вобаста ба вазъи ҷинояткорӣ ҳисоботи прокурори шаҳри душанбе шунида шуд. раиси шаҳр муҳтарам рустами эмомалӣ ба прокурори шаҳри душанбе ҷиҳати пешгирии ҷинояткорӣ ба хусус ҷиноятҳо ба муқобили озодии ҷинсӣ ва дахлнопазирии ҷинсӣ, пешгирии ғайриқонунӣ ғасб намудани замин ва сохтмонҳои худсарона, инчунин ташкили санҷишҳои беасос дастуру супоришҳо доданд. сипас зимни ҳисоботи раиси суди шаҳри душанбе мушкилоти соҳа мавриди баррасӣ қарор дода шуд. раиси шаҳр муҳтарам рустами эмомалӣ таъкид намуданд ки ҳангоми баррасии парвандаҳо судяҳо ба кашолкорӣ роҳ медиҳанд ки ин ҳолат боиси норозигии шаҳрвандон мегардад ва бояд пеши роҳи ин амалҳо ҳарчи зудтар гирифта шавад. ҳамчунин зикр гардид ки нисбати судяҳое ки ба амалҳои ғайриқонунӣ роҳ медиҳанд ва шаъну эътибори судяро паст мезананд чораандешӣ карда шавад. дар идомаи ҷаласа вобаста ба фаъолияти милитсия ҳисоботи сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе шунида шуд. зимни ҳисобот зикр гардид ки сатҳи ҷинояткорӣ миёни ноболиғон назар ба ҳамин давраи соли гузашта нисбатан камтар ба қайд гирифта шуд. дар робита ба фаъолияти ин ниҳод раиси шаҳри душанбе дастур доданд ки дар самти таъмини амният ва тартиботи ҷамъиятӣ, инчунин пешгирии ҳама гуна ҷинояту ҳуқуқвайронкуниҳо фаъол бошанд. ҳамзамон таъкид гардид ки ҷиҳати пешгирии ҳолатҳои сар задани сӯхтор ва ҳодисаҳои нохуши роҳу нақлиёт корҳоро ҷоннок намуда, дар ин самт корҳои фаҳмондадиҳиро тақвият бахшанд. сипас зимни ҳисоботи сардори раёсати кумитаи давлатии амнияти миллӣ дар шаҳри душанбе, раиси шаҳр муҳтарам рустами эмомалӣ аз зиёд шудани шумораи нафароне ки ба гирифтани таълимоти ғайриқонунии динӣ машғуланд изҳори нигаронӣ намуданд. қайд карда шуд ки дар ин давра зиёда аз 80% таълимгирандагонро ҷавонони то 30 сола ташкил медиҳанд ки ин хеле ташвишовар аст. ҳамзамон таъкид гардид ки ҷиҳати пешгирии шомилшавии ҷавонону наврасон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротӣ ва пешгирии таблиғи фарҳанги бегона чораҳои қатъӣ андешида, корҳои фаҳмондадиҳиро дар ҳама қишри ҷомеа тақвият бахшанд. зимни ҷаласа ҳамзамон ҳисоботи сардори раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия дар шаҳри душанбе шунида шуд. вобаста ба фаъолияти агентӣ, раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ қайд намуданд ки яке аз вазифаҳои асосии мақомот ин пешгирӣ ва коҳиш додани сатҳи амалҳои коррупсионӣ дар ҷомеа ба ҳисоб меравад ва даъват ба амал оварданд ки корҳоро дар ин самт беш аз пеш тақвият бахшанд.
در ادامه جلسه همچنین حسابات سردار ریاست منطقوی گمرکی در شهر دوشنبه، ریاست اگنتی نظارت مواد نشآور نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در شهر دوشنبه، ریاست کمیته حالتهای فوق‌العاده و مدافع گردنی در شهر دوشنبه و کمیسر حربی شهر دوشنبه شنیده شده وابسته به سمت فعالیت آنها دستور سپارش‌ها داده شد. رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی تاکید نمودند که موضوع اوج گرفتن دیگر ظهورات نامطلوب جامعه که به حیات و سلامتی اینچنین اخلاق معنوی شهروندان تأثیر منفی میرسانند نگران کننده بوده. پیشگیری این حالتها محض از فعالیت صادقانه کارمندان ساختارهای حفظ حقوق وابستگی زیاد دارد. همزمان تاکید گردید که جهت پیشگیری صادرشوی جنایت و دیگر حقوق ویرانکنی ها میان همه قشر جامعه کارهای فرماندهی را به راه مانده بهر تازه کردن صف کارمندان ساختارها از کادرهای تصادفی پیوسته چاره‌اندیشی نمایند. در آخر رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی از حاضرین دعوت به عمل آوردند که بهر پست کردن سطح جنایتکاری و تأمین امنیت و ترتیبات جمعیتی برای فراهم آوردن فضای آرام و آسایشته تمام امکانیت‌های موجوده را سفربر نمایند. اینچنین برای در سطح بلند گذرانیدن چاره‌بینی‌های سطح دولتی و بین المللی در پیش ایستاده تمام امکانات موجوده را سفربر نمایند. با همین جلسه با کارمندان مقامات حفظ حقوق شهر دوشنبه به انجام رسید. تقسیم شوهرسر بزوالی حکیم عبدالقاسمی فردوسی شاهنامه با اهالی تاجیکستان که با اقدام نیکی فرهنگ پرورانه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان از نو و با صفتی بلند به نشر رسید آغاز یافت. این اقدام نجیب و کم نظیر پیشوای معرفت پروری ملت با افتخار 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان پیش گرفته شده. هدف از آن با تاکید سروری دولت پیش از همه احیای حافظه تاریخی، گسترش خودشناسی، خودآگاهی ملی و احساس وطندوستی و وطنپرستی مردم به خصوص نورسان و جوانان می باشد. تقسیم شاه اثر بیزوال حکیم عبدالقاسم فردوسی شاهنامه به اهالی تاجیکستان که با اقدام نیکی فرهنگ پرورانه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان از نو و با صفت بلند به نشر رسید آغاز یافت. تقسیم نمودن این شاه اثر که با دستور سرور دولت محترم امامعلی رحمان به هر یک خانواده اهالی کشور باید دسترس کرده شود از شهر و ناحیه های ولایت مختار کوهستان بدخشان و وادی رشت شروع شد. این اقدام نجیب و کم نظیر پیشوای معرفت پرور ملت به افتخار 35 سالگی استقلال دولتی تاجیکستان پیش گرفته شده. هدف از آن با تاکید سرور دولت پیش از همه احیای حافظه تاریخی، گسترش خودشناسی و خودآگاهی ملی و احساس وطندوستی و وطنپرستی مردم به خصوص نورسان و جوانان می باشد. شاهنامه محضر درخشان استقلال و آزادی، وطندوستی و وطنپرستی، افتخار ملی و حفظ مرز و بوم سرزمین مقدس آریایی ما می باشد. مردم کشور از آغاز تطبیق این اقدام وطندوستانه اظهار سپاس و قدردانی نموده. از جمله تاکید می نمایند که آن به تحکیم حس افتخار و سرفرازی و مسئولیت وطنداری هر یک شهروند تاجیکستان مساعدت فعال خواهد داشت. شاهنامه منبع مهمترین خودشناسی و تندرستی نسل جوان می باشد. مطالعه شاهنامه افتخارات نسل امروزه تاجیک را از گذشته پر افتخار افزون می گرداند. آموختن شاهنامه برای مردم تاجیک مهم و ضرور است. تقدیم شاهنامه برای ساکنان مملکت سیاستی وطندوستانه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان می باشد. من از فرصت مناسب استفاده برده از نام تمام ساکنان ناحیه شغنان به اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان منتداری خود را
بیان می سازند. شاهنامه ابوالقاسم فردوسی کتاب بزرگ قهرمانی است. مطالعه شاهنامه انسان‌ها را به وطن دوستی، وطن پروری هدایت می‌کند. کتاب مذکور در نشریات شرق آزادی دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در حجم 2 جلد با تعداد 1,700,000 نسخه به تب رسیده است. باید یادآور شد که شاهنامه بیزوال حکیم ابوالقاسم فردوسی بزرگترین حماسه ملی مردم آریای نژاد و گنجینه حکمت و خرد به حساب می رود. دایر به صفتهای شاهنامه سرور دولت محترم امام علی رحمان در سرسخن نشر نو آن از جمله می فرمایند: در حقیقت فردوسی در شاهنامه که در هیچ ملت دنیا همسنگ این کتاب اثر نیست، تاریخ پر از شادی و افتخار، کامیابی و ناکامی، درد و آرمانهای مردمش را با خون دل قلمی کرد و به این وسیله تاریخ، فرهنگ، فلسفه، حکمت، قصه، اساطیر و عرف و عادتهای آریایی ها را زنده و پایدار گردانید و به خدمت نسل‌های آینده گذاشت. پرزیدنت کشور از موضوعهای محوری این شاه اثر ستایش دانش و خرد، ترغیب وطنخواهی و وطن دوستی، ترنم استقلال و آزادی، تشویق برابری انسانها، پیروزی نیکی بر بدی و عدالت و داد بر بی‌عدالتی و بیدادی یادآور می شوند که بعد از 1000 سال در روزگار امروزه ما نیز از اهمیت بزرگ برخوردارند. در ادامه تاکید می‌گردد که فلسفه والای فردوسی ما را از گذشته‌مان آگاه ساخته برای نسل‌های امروز و فردا سبق آموزنده و عبرت بخش می‌دهد. بخصوص در روند جهانی شوی که از بین رفتن دولت‌ها، ملت‌ها، زبان و فرهنگ‌های بومی را در پی دارد، ما به افکار و اندیشه‌های وطن دوستانه و هویت ساز شاهنامه نیازی بیشتر داریم. مورد ذکر است که این اقدام نجیب و فرهنگ پرورانه سرور دولت محترم امام علی رحمان در برابر دیگر تشبس‌های سازنده‌شان از جمله نشر و تقدیم اثری برجسته علامه باباجان غفورов تاجیکان به هر یک خانواده می‌تواند برای بالا رفتن حس خودآگاهی و خویشتن‌شناسی هر ساکن کشور خدمت کرده برای تربیت نسل بیدار و سازنده همه‌جانبه مساعدت نماید. اگر اهمیت شاهنامه و شاهنامه خوانی را در راه ترغیب و تحکیم وطنخواهی و وطن دوستی و حفظ مرز و بوم کشور خود به طور کوتاه و موجز بگوییم، پس به از خود فردوسی کسی او را وصف نکرده است که میگوید: هر آن کس که شاهنامه خوانی کند اگر زن بود پهلوانی کند و یا بس رنج بردم در این سال 30 عجم زنده کردم بدین پارسی. بخشیده به 35مین سالگرد استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان، اساسگزار صلح و وحدت پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان به هر یک خانواده ملت تاجیک تحفه را تقدیم نموده است. این کتاب بیزوال شاهنامه ابوالقاسم فردوسی می باشد. شاهنامه در ظرف 30 سال نوشته شده است و از 60,000 بیت عبارت می باشد. در شاهنامه کارنمایی ها و قهرمانی های گردآفرید و دیگر زنان و بانوان فداکاری ها را نشان دادند. این اون معنا دارد که حس بلند وطن دوستی داشته برای دولت خود مبارزه می بردند. ما زنان و بانوان امروزه سعی و کوشش به آن روانه می سازیم که مثل گردآفرید و دیگر زنان و بانوان حس بلند وطن دوستی داشته در پیشرفت دولت و ملت خود سهمگذاری می نماییم. و ما اظهار سپاس بی اندازه خودمان را به اساسگزار صلح و وحدت پیشوای معظم ملت می‌رسانیم که برای ساکنان نوع شاهنامه کتاب بیزوال ابوالقاسم فردوسی دسترس گردید و برای هر یک خاندان ساکنان نوع شاهنامه تقدیم کرده می شود.
این اقدام نوبتی بی‌نظیر پیشوای معظم ملت است که برای هر یک خاندان تاجیک کتاب شاهنامه بیزوال را تقسیم نمودند و این اقدام بی‌نظیر گنج پربها برای هر یک تاجیک به حساب می رود. ما سپاس به اندازه خود را برای پیشوای معظم ملت می رسانیم که برای هر یک ما چنین اثر ماندگار را تقدیم نمودند. بسیار خرسندم که از طرف پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان پرزیدنت جمهوری ترکستان یک کتاب مقدس است که ما آرزوی چنین کتاب داشتیم که من این یک اقدام خیلی بزرگ پیشوای ملت می باشد. هر کس آرزوی آن را داشت که همین گونه کتاب باید در خانه وی باشد که این آرزوی ما علیه جامعه عمل پیشید. وقتی که در مکتب می خواندم صنف 8 بودم یا صنف 9 بودم کسی آمد گفت که در همون دکان کتاب فروشی کتاب شاهنامه آوردند. ما دویده رفتیم اینجا که متاسفانه همگی 30 نسخه بودستند. خیلی بعضی ها کسی که پول داشت گرفت، کسی که پول نداشت گرفتن نتوانستیم. حاضر باشد من بینه چنین یک کتاب خوشرو در فرمات خیلی خوشرو من دسترس همه ساکنان جمهوری تاجیکستان گردیده است. خیلی منتدارم. من از نام خودم، از نام تمام ساکنان نوع شغنان و از نام همه شهروندان جمهوری تاجیکستان و پیشوای ملت خور منتداری خودم را بیان می‌نمایم که چنین یک تحفه بزرگ را برای ما پیشنهاد کردند. این اقدام خیلی خیرتمندانه و نجیبانه پیشوای معظم ملت اساسگزار صلح و وحدت ملی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان صاحب احترام امام علی رحمان گواه از آن می‌دهد که هر یک ساکن با اور و ناموس ملت تاجیک باید از شناسنامه ملت خود، از تاریخ بی‌زوال خود آگاهی یابند. ملت تاجیک ملت تمدن آفر است. این تمدن آفری ملت تاجیک است که باز یک تحفه بزرگ از نام پیشوای معظم ملت به مردم ناحیه روشتان تقدیم کرده شده است. این تحفه گرانبهایی که وقتی که من دانشجوی بودم برای خریدن کتاب شاهنامه بسیار تنقیصی میکشیدم، لیکن امروز بسیار خوشبخت هستم که به یگان ممانعت پیشوای معظم ملت به مردم ناحیه روشتان عموما به تمام مردم تاجیک باز یک تحفه گرانبها شاهنامه بزرگ فردوسی را هدیه نمود که آن از تاریخ دولتداری ملت تاجیک آگاهی میدهد. در رابطه با اجرای نقشه‌چاره‌بینی‌های تصدیق گردیده مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه، واخوری گروه کاری که از حساب مدیر شعبه نقلیات دستگاه رئیس شهر دوشنبه، راهبران ساختارهای مربوطه پایتخت و لایحه کارت شهری تأسیس داده شده است، با کارمندان و رانندگان پایتخت دایر گردید. گزارش نوبتی در این خصوص. واخوری نوبتی با کارمندان و رانندگان جمعیت سهامی گشوده نقلیات، جمعیت اداره مسئولیتش محدود سامان ترانس و جمعیت اداره مسئولیتش محدود نقلیات گاز 2004 دایر گردید. در چاره‌بینی راهبریت شعبه نقلیات دستگاه رئیس شهر دوشنبه، مسئولین مؤسسه دولتی کمونالی دوشنبه نقلیات خدمات رسان و همچنین راهبران ساختارهای مربوطه شهری اشتراک و سخنرانی نمودند. ضمن برآمد خود هیئت کاری در سمت رعایت قاعده‌های حمل و نقل مسافربری، به خطری حرکت در راه، نظام پرداخت الکترونی راهگیرا، آداب معاشرت، اینچنین پیشگیری از فرهنگ بیگانه، شامل شوی جوانان به گروه‌های افراطی و دیگر طلبات‌های موجوده ساحه و جامعه ابراز اندیشه نموده، اوید به اجرای دستور و سپارش‌های مسئولین در سمت باز هم بلند برداشتن سطح و صفت خدمترسانی نقلیاتی، برابریت کارخانه و اینچنین رانندگان دستور و سپارش‌های مشخص داده شد. همچنین وابسته به مسائل‌های داغ روز یعنی پیشگیری فرهنگ بیگانه و تعلیمات غیرقانونی دینی تاکید رفت که سرچشمه تبلیغ کننده ایدئولوژی افراطی و قدم نخستین به جانب یچک و ابتدایی تروریستی بوده، اساساً در شرایط حجره‌ها و منزل زیست روحانیون ارتجاعی براه مانده می‌شود. قید گردید که در کشورمان قانون جمهوری تاجیکستان درباره تنظیم عنعنه و جشن و مراسم‌ها در جمهوری تاجیکستان و درباره مسئولیت پدر و مادر در تعلیم و تربیت کودک عمل می‌کند. مقصد از قبول قانون جمهوری تاجیکستان درباره مسئولیت پدر و مادر در تعلیم و تربیت کودک این پرزور نمودن مسئولیت پدر و مادر در تعلیم و تربیت کودک در روحیه انسان دوستی، افتخار وطنداری، احترام ارزش‌های ملی، عمومی بشری و فرهنگی، اینچنین حفظ حقوق و منفعت
атои фарзанд мебошад. баробари ин хулосабарорӣ намуда метавон қайд кард ки имрӯз дар кишвари соҳиби истиқлоламон тамоми замина ва имконот барои таълимоти расмии динӣ аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурӣ фароҳам оварда шудааст ва ҷавононе ки мехоҳанд таълимоти дуруст ва мукаммал бигиранд метавонанд бе мамнуният вориди ин таълимгоҳҳо гардида аз рӯи қонуни соҳиби маълумот ва таҳсилоти олии ин соҳа шаванд. дар робита ба ин масъалаҳои мубрам имрӯз баробарони корхонаҳои ҷамъиятҳои нақлиётии мусофирбари пойтахт супориш дода шуд ки дар ин самт пайваста бо ронандагон корҳои фаҳмондадиҳиро баро монда назоратро дар хатсайрҳо пурзор намоянд. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 10 ноҳияи Исмоили Сомонӣ оид ба лоиҳаи дастурамал ба озмоиши низоми баҳогузории дахола ва меъёрҳои арзёбии дониш, малака ва маҳорати хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумии ҷумҳурии Тоҷикистон машвара доир шуд. Бояд гуфт ки низоми баҳогузории дахола дар самти иҷрои дастури ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳия гардидааст. бо ташаббуси роҳбарияти муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 10 ноҳияи Исмоили Сомонӣ бо иштироки омӯзгорони мактаб оид ба лоиҳаи дастурамал ба озмоиши низоми баҳогузории дахола ва меъёрҳои арзёбии дониш, малака ва маҳорати хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумии ҷумҳурии Тоҷикистон машварати омӯзишӣ доир шуд. Зикр шуд ки дастурамал оид ба системаи нави баҳогузории дахола ва меъёрҳои арзёбии дониш, малака ва маҳорати хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи татбиқи системаи нави баҳогузорӣ дар муассисаҳои таълимӣ ва меъёрҳои арзёбии дониш, малака ва маҳорати хонандагон мебошад. ин дастурамал ба омӯзгорон ва хонандагон дар фаҳмидани меъёрҳои баҳогузорӣ ва роҳҳои баланд бардоштани сифати таълим кӯмак мекунад. гузаштан ба низоми дахола яке аз қадамҳои беҳтаринро барои зинаи таҳсилоти миёнаи умумӣ ки дар он ҳамин хонандагон бо баҳои аз рақами 1 сар кард то 10 баҳогузор кард мешавад ки дар вай ҳар як баҳо маънии худро дорад ки барои баҳо гузоштан ба аз баҳои анъанавӣ, яъне аз баҳои аз 1 то 5 буд пештар, аз анакнун ҳозир баҳо сар мешавад аз 1 то 10. боиси ифтихор аст ки муассисаи мо дар ҳамин 140 муассиса ворид буд, яъне натиҷаи хуб ба даст оварем барои ҳамин гузаштан ба зинаи дахола замонавӣ аст. ёдовар мешавем ки 1 сентябри соли 2023 зимни суханронӣ дар рӯзи дониш дар донишгоҳи давлатии тиббии Хатлон дар ноҳияи Данғара президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади баланд бардоштани сатҳу сифати таълим ба масъалаҳои омодагӣ ва гузариш ба низоми бисёр холаи арзёбии дониши хонандагон ба масъулин дастуру супоришҳо дода буданд. таваҷҷӯҳ намоед ба саҳифаи варзишии барнома. Дастаи регартадази шаҳри Турсунзода дар майдони худ Равшани шаҳри Кӯлобро шикаст дода ба финали ҷоми Тоҷикистон 2025 баромад. Аз раванди он ҳамкоронамон гузориш медиҳанд. бозии даври ниманиҳои ҷоми Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои регартадази шаҳри Турсунзода ва Равшани шаҳри Кӯлоб ҷолибу дидани сурат гирифт. қисмати якуми вохӯрӣ бо вуҷуди талошҳои ҳарду ҷониб бидуни гол ҷамъбаст шуд. дар дақиқаи 53 нимаи дуюм бинобар қоидастезии меҳмонон довар ба дарвозаашон пеналти таъин намуда зарбаи 11 метраро Шерзод Маҳмадиев ба гол табдил дод. ҳасосият дар бозӣ бештар гардид. дар дақиқаи 63 боз қоидастезӣ ба қайд гирифта шуд. ин навбат футболбозони регартадаз ба қоида вайронкунӣ даст заданд. пеналтиро бошад ҳамлагари дастаи Равшан Шеридин Бобоев вориди тури дарвоза сохт ва натиҷаро баробар намуд. вақти асосии вохӯрӣ мусови 1-1 ҷамъбаст шуда, тибқи муқаррарот ду қисмати иловагии дигар иборат аз 15 дақиқаӣ таъин шуд. дар дақиқаи 106 Самандар Қодиров голи ғалабаоваро марбути номи хеш намуд. ҳамин тариқ бозӣ бо ҳисоби 2-1 ба фоидаи дастаи регартадаз ба анҷом расид. Как вы заметили, тяжелая была игра, что для нас, что для соперника. Но, тем не менее, продвинулись еще дальше, к финалу. Эту игру уже мы постараемся забыть, потому что нужно готовиться уже к следующей игре. Кубковый матч, поэтому кто использовал свои моменты, нам не хватило реализации, мы создавали моменты, и в первом тайме особенно хорошо команда играла, но всегда кто забивает, тот и выигрывает. Поэтому еще раз поздравлю соперника с победой, что они прошли в финал Кубка страны, поэтому пожелайте им удачи и все.
بینندگان عزیز، این بود همه آن خبر و گزارش‌هایی که طول چند لحظه تقدیم شما نمودیم. صحتمند و خانه آباد باشید.